Aro khepsemme. Oklori ani samyo sakthim kusepse Singsing ro Imsing, Imsing ro Chokma pong, Chokma kebong bepokhang wa. Latik kheda dik chekning, heng kheda in, unchon sba kheda wa. Hempani nga chekning. Tagiga ani lathik ani tum samsuripa ichingdangba mukum samba. Te angsi Sirijangga mepnaban khune ani maban saksok sakthinle panin septro ingsesro waye. Yamo ani oklarik phuku utummang mundum hamik ani chengbonglo allo seriro. Sewaro, sewaro. साथी हो, त्यो सिरिजङ्गेलाई हामीले जति दिन भए पनि, जति रात, जति महिना भए पनि हामीले भेटाउनुपर्छ। त्यसलाई भेटाएर, पाता फर्काएर, कसेर लगेर हामीले बडा हाकिम साहेबकहाँ बुझाएर पुरस्कार थाप्नुपर्छ। त्यो सिरिजङ्गेलाई भेटिएला त, हिम्मत नहारौँ। अवश्य पनि हामीले भेटिन्छ नै। जाउँ अब। Kon ani soksok ha, kema baha, alek kopma, lopma, sapma, pangphe pangphe, tapkhu jokma ponglo, kerekle khepsemmembi. Khepsemmero, siksambi. Kara, yamodik pampa tonglo bata, khepsemmo. Thibong Yakthung Kirat, asiwa akhehun sasi. Papmele khakhiyo sasi, mikmeni thokthambu sasi. Aro, tettiha yarip kejumma wamembi. Aro kupung sokkin hektumlo. O kunu siksambe. Siksambe. Kapa. Kapa. Ama. Ama. Daya. Daya. Dhana. Dhana. Sawa. Sawa. Hala. Hala. Chakha. Chakha. Khara. Khara. Dhaya. Dhaya. Oklarik kerekle ke saptummembi tetti tetti yoe. Saptummero siksambe. Akerike sapma pong, nikma pong, lema pong. Ani kubok lasa ang akerike huma thakma si ponglo. O kunu siksambe. Akhen tukhe lakhere adem sang, ani samyo sakthimin lepma men unello. Ponglo siksambe. Sapsoko yaliki thum jokbong. Sadasing jokbong. Hekilrak ani thopo pong. Chumbho chumlung ke jukpa sendidingba ani lajin ke okpa hekangla ponglo. Oro siksambe. मर्खिसाले तिमीलाई साला। Srijangga hangi, ani gonnong khechingma akhena wamnabe. Akhe jongbe siksambe. Aro kompanle yambe o siksambare nogop yakni agbira bokhe. O sunu siksambe. O sunu siksambe. Oro siksambe. Aro asiba yentaba khelaro siksambe. Aro akki pungille akki chukmel nuba pungi kebatra pung siksambe. Theyang mebungnen, heni megi semminne. Ani saksakko thum ajo. Kara ani sohang laje o tingding nahin adokte ang songkhim laje o kayo agere ang awa. Kara atin laje agetsang abangi saksak ni male mamen unen. Hekyang, kerek kusing geni tumembi. Kusing ni tumembi. Ani ni male mamen unen. O ganu siksambe. Khep semme kerek ahu sabere amla so thibung yaktong sare. Thoklan sisang ani ningwa in mesine. Hel jugule akhen tukhe ajo, akhen tukhe lakhere a epsang ani saksok mondom epnaben mama menunen. Hekil jugule ati agetsang ni mabong kara thok sisang ningwa mesinen. Inga yammo sawan singang kambhariki yaklagen suang lumo ta abawa. Yammo thikleng akiriki sawan singang ta abawa. Mehiring mejoge minne, lungdung medese minne. Heni yaklagen suangsa asiwa agheun sasi kerekle geghepsem membi. Khepsem bero, siksambe. Khepsem bero. Ami हामीलाई माथिबाट रिपोर्ट आएअनुसार त्यो सिरिजङ्गा भन्ने मान्छे खतरा छ रे। त्यो मान्छे मार्दा पनि मर्दैन अरे, पेलाउँछ अरे, त्यो उड्छ पनि अरे। कस्तो अचम्म। ताखेरा नेवापु माङे आबु भेन्दी साहा, थिमेन नि थिमेन्दा साहा, कम्बारिके थेधै मेजोक्साङ लेमिङ बिर्से। कम्बारिके सेवा पेलिङगा तोन्दोङ कुसेन कुरेन। Sewa jokka. Remeng birse. Ningwa bumangi. Abu bendi sare. Kambarik menatang se mame jokka sang. Leming birse. Sangra lungdung le kok me butsenne. Leming birse. Thakera niwa bumi. Ngga sima yari bua. Menchepma yapmin ingga akseri kara thoklan sisang ningwa sam in mesinen hekille ingga yammo sawan singa ang thibong yakthong sa o ta aro. Hekille kerek thibong yakthong sa are ingga kusing agni tira ponglo. Hekhe garo siksambe ani mingso tokse thong chokmaibong, ten thong chokmaibong, chumse chokmaibong, chokmaibong, chokmaibong. Theng kok pungma kiptu. Okhirik mensin sa him no be? Kon, men hip mang, the mep ma. Kon, sep mang menu nen, lep mang menu nen, hum sep mang menu nen. Amboi. Kok pungma? Pichi.